Get lost in your deep blue eyes, like a shell in the sea. I fall in love over and over when you're looking at me. Think about all the work we've done and all that we'll be. Through all of the hard and the good times, it's you and me. Time moves slowly when I'm with you. Nothing better than this. We could be forever. Just never give up, never give up on this one life together. 'Cause you are my love, you are my first love. 100 grand you're worth every second I could spend。 京介です。3日目のアイスランドはゴールデンサークルを巡る旅。まずは宿から車で20分、アイスランド最古の天然プールシークレットラグーンへ向かいます。シークレットラグーンは南アイスランドのブルージュル村に隣接する地熱地帯にある天然温泉が注ぐ人工プールです。アイスランドで最も古いプールであり、地元の人々や観光客ともに人気のあるスポットの一つとなっています。
picture us in 20 years, kissing you behind the ears, going down in the history we both wrote. Eyes still locked together, we're not looking for the key. They say nothing lasts forever, but we can see. 温泉周辺の一帯は苔むした溶岩源と地熱地帯が広がっており、プールから見える小さな間欠泉が約5分おきに噴出しています。プール脇の遊歩道を通って探索することも可能となっています。続いて向かうのはグトルフォスの滝。クビータ川から流れ込み、印象的な峡谷へと落下していくアイスランドで最も有名な滝の一つです。クビータ川はラングヨークトル氷河のふもとにあるクビータルバトン湖を水源としています。いくつもの支流が合流しながら海へと流れ、その途中にあるグトルフォスの滝は圧倒的な迫力を誇ります。高さ32メートル、2段になって壮大な渓谷へと流れ落ちるのです。続いて訪れたのはゲイシール。アイスランド南西部のホイカダールルという地熱谷にある間欠泉です。
ゲイシールにはたくさんの間欠泉があり、中でも有名なのはストロックル間欠泉。高さ20メートル、運が良ければ40メートルもの熱水の柱を見ることができるそうです。I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or a faster car, no. Don't need a magazine to call me a superstar, no.最後に訪れたのはシンクヴェトリル国立公園。大陸の裂け目というキーワードでより広く知られている場所です。この大陸の裂け目とは、北米大陸プレート、そしてヨーロッパ大陸プレートの境目であり、アイスランドはそのプレートの境目に位置しています。Now, and that much I can say. Now, I'm pulling loaves of bread down from the shelf. And how rare it is that I stay up past 12.In the backyard we are going to start a garden. If that don't sound mighty good, I beg your pardon. 'Cause in my heart I hear you speak, and on my face I feel you breathe.「
次回の動画はアイスランドの旅最終日、朝のレイキャビクを散策。 There's a gentle breeze, all the birds are making homes inside the evergreens. The air is そしてアイスランドで最も有名なスポット、ブルーラグーンを訪れます。 every star without a telescope. So beautiful to see how we have changed. In time, you know, everything